Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Дина Кустова тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин ҫумӗ Александр Юркин. Сывлӑх сунатӑп, Александр Петрович. Ырӑ кун пултӑр. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленсе ҫитернипе пӗрех ӗнтӗ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсанӑ, кӑмакасене хатӗрленӗ, хутса ҫунтармалли хатӗрсем те пур. Тата мӗнлерех ӗҫсем туса ирттермелле-ха? Юлнӑ ӗнтӗ пирӗн в основном вот Ҫӗмӗрле районӗнче кӑштах котельнӑй, саккӑрмӗш котельнӑйне ремонт тумаллаччӗ и 13-мӗш котельнӑйне ремонт тумалла юлнӑ. Ҫавӑнпа пирӗн паспорт готовностисене ал пусса ҫитереймен. Тата Красноармейскинче унта хут йӗрсене хатӗрлемеллеччӗ, чтобы паспорт готовностине пусма тата Улатӑр районӗнче ҫавӑн пек проблема пур. Ҫапах та паянхи куна илсессӗн 98% уже хатӗр. Ҫурт-йӗрсем, нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗрсем вӗсем 100% таран хатӗр ӑшӑ илме халӑх валли памашкӑн. Котельнӑйсем тесессӗн вӗсем, тепре калатӑп, Шемерле районӗнче, Улатӑр районӗнче, Красноармейски районӗнче, Цивильски районта ыйтусем пур. Вӗсем только хут йӗрсем пирки. Ҫӗнӗ закон пулмашӑнранпа халь пирӗн конституционное соглашение тепӗр ҫырмалла администраци районӗпе, администраци хулипе и предприятипе кам ӑшӑ паракан предприятипе. Ҫавӑнпа ҫав енӗпе конкурссем вӑхӑтра тухаймарӗҫ, конкурссем объявить тунӑ. Ҫавӑнпа хут йӗрсем ҫырса пӗтермен. В целом, тесен, илсессӗн, пӗрле пӑхсассӑн, пӗтӗм хатӗрсем, хатӗр вӗсем, ӗҫӗсем, тӗрӗссипе каласан. Ҫӗмӗрле районӗнче унта пӗр йывӑрлӑх пулчӗ, вӗсен МУП Теплоэнерго тепӗр ӗнтӗ банкротный состояние пока унта арбитражный управляющий пулса, ҫавӑнпа та паянхи куна илсессӗн арбитражный управляющий малтанхи тепӗр ӗнтӗ арбитражный управляющий кӑштах самоустранился, ҫавӑнпа та халь тунти кун 18 сентябрьте вӗсен собрание кредиторов пулса, халь урӑх арбитражный управляющий илнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнтанпа вӗсем ӗҫ кайнӑ, 28 числона сентябре вӗсен ӗҫӗсене веҫ пӗтермелле тесе палӑртнӑ, тӗрӗссипе каласассӑн. Апла пулсан пӗтӗмӗшле илсен асӑннӑ районсенче сивӗсем килсессӗн ӑшӑ пулатех. Ӑшӑ пулатех. Ҫавӑнпа халӑхӑн пӑтранмалла мар. Ӑшӑ пулатех. Ӑшӑсӑр никама та хӑвармаҫҫӗ. Пирӗн хула глава республики Михаил Васильевич Игнатьев ӑна тӗплӗн пӑхса тӑрать, ыйтсах тӑрать. Мӗн чухлӗ хатӗр, кам хатӗр, мӗнле проблемӑсем пур, ҫавсене ыйтсах тӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи куна илсессӗн пӗтӗм хатӗрӗ хатӗрлесе хунӑ. И топливный энергетический ресурссем, и котельнӑйсем те, и кӑмакасене те хатӗрлесе хунӑ юсаса. Килсенче, ҫуртсенче хӑҫан ӑшӑ памалла? Если саккуна пӑхсассӑн, законпа пӑхсассӑн унта 8 градусран сивӗрех пулсассӑн 5 кун хушши ӑшӑ пама тытӑнмалла. Но пирӗн халь, если ҫанталӑка пӑхсассӑн сентябрь тӑрӑшшипех средняя температура пулать где-то 12-11 градус. Тем не менее, пирӗн районсем и хула пуҫлӑхӗсем уже хатӗр. Вӗсем пӗрремӗш, иккӗмӗш октябрьре уже кӑлара пуҫлаҫҫӗ хӑйсен йышӑнусене ӑшӑ памашкӑн. Хулара та ӗнтӗ ӑшӑ пулать. Хулара, да, хулара ӑшӑ пулать, потому что хула уже практически вӑл хатӗр. Да, хулара ӑшӑ пулать. Ӑшӑ парсан хӑшӗ-пӗрисем пӳлӗмре сивӗ тесе ӳпкелешеҫҫӗ. Ӑна ӗнтӗ ҫӳлти хутсенче пурӑнакансен ӑшӑ пӑрӑхӗсенчен сывлӑш кӑларманнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Мӗнлерех татса пама пулать-ха ҫак ыйтӑва? Кун пек вӑл ыйтусем вӑл пур. Иртнӗ ҫулсенче яланах пулнӑ вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм ҫӗрте вӑл, потому что хӑйӗн регламент пур. Ҫавӑнпа та котельнӑйсем ӑшӑ пара пуҫласассӑн параҫҫӗ кварталпа. Если харӑссӑн пӗтӗм ҫурт-йӗре ӑшӑ парса крансене уҫсассӑн пирӗн давление котельнӑйсенче ӳкет. Ҫавӑнпа та кварталпа параҫҫӗ. То есть темиҫе ҫурт уҫаҫ кран малтан параҫҫӗ нижний разводка тепринче подвалта пӗтӗм сывлӑшне кӑлараҫҫӗ, каран только стояксене каяҫ. Стояксене кайсассӑн малтан ҫилти этажран кӑларас пулать сывлӑш. Хӑш-пӗрисем пулаҫ ун пек ыйтусем, хӑш-пӗр хваттерта пурӑнакансем ҫилти этажра килте пулмасан пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӑваттӑмӗш или саккӑрмӗш этажсенче ҫитеймест ӑшӑ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш этажсене, конечно, ҫитет вӑл, потому что сывлӑшсем тухаҫ те. Ҫавӑнпа та специалистсем, сантехниксем, управляющий компанисен вӗсем вӑхӑтрах ҫитсе ӗлкӗреймест, конечно, пӗтӗм ҫӗре, потому что иртсе каять вӑхӑт. А ҫынсем пурӑнман кил пулсассӑн мӗнлерех тухмалла? Ҫынсем пурӑнман кил пулсассӑн тухаҫҫӗ ҫырун тӑваттӑмӗш этажран или саккӑрмӗш этажран кӑлараҫҫӗ сывлӑшне. Все равно вӑл каран циркуляципе тухса пӗтет сывлӑшӗ. Но вӑхӑтра мар. Пулать ун пекки, ну, иртсе кайма пултарать, ну, пӗр кун, ик кун иртет. Но виҫ кун хушшинче пӗтӗм ҫӗре ӑшӑ пулать. Ҫурт-йӗр инспекци управляющи компанисемпе мӗнлерех ӗҫсем пурнӑҫлаҫҫӗ? Пирӗн инспекципе управляющи компанисем пирӗн пур план. Вӑл согласованный прокуратура республикипе эпир пӗрле прокуратурӑпа тӗрӗслетпӗр. Пӗтнӗ отопительный сезон пӗтнӗренпе эпир пӗрле тухса тӗрӗслетпӗр. Пӗрре е иккӗ, кирлӗ пулсан виҫҫӗ те тӗрӗслетпӗр. Паянхи куна эпир уже ик хутшар тӗрӗсленӗ кашни управляющи компание. Пулнӑ унта ыйтусем нумай. Хӑшӗсем ӗлкӗрейменнисене вӑхӑтра туса пыманнисене вӗсене даже административное изыскание панӑ. Ҫавӑнпа та паянхи куна пӗтӗм ӗҫне пӗтернӗ тесе палӑртрӑмӑр уже. Ыйтусем пулчӗҫ унта. Чӑнах та пур ыйтусем. Хӑш-пӗр управляющи компанисем плансем тунӑ чухне кӗртмеҫҫӗ пӗтӗм ӗҫне калатпӑр ӗнтӗ осенний весенний осмотр нумай хутлӑ ҫуртлӑ хваттерсене тӑваҫҫӗ те пӗтӗм ӗҫне кӗртмеҫҫӗ. Или кӗртеҫҫӗ сахалтарах, или, скажем, трубасене ылмаштармалла таки ӑшӑ трубисене, шыв трубисене или крыша тумаллисене пӗчӗк объем кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав йӗркесем пур унта. Вӗсем вара тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӗсене кӑштах ылмаштараҫ, вӑхӑтра ҫав исправлять тӑваҫҫӗ. Ыйту тавраш сиксе тухрӗ пулсан ҫынсен ӑҫта каймалла, сирӗн пата пымалла е шӑнкӑравласа ӑҫта пулин урӑх ҫӗре тухмалла? Эп каласшӑн те пӗрремӗш вӑл управляющи компание калас пулать ӗнтӗ шӑнкӑравласа, потому что управляющи компанисем пӗлмесен те пултарӗҫ, хӑш хваттера ҫитнӗ, хӑш хваттера ҫитмен. Если шӑнкӑравлакасан управляющи компанисем ҫав вӑхӑтрах тухса вӗсем шыв сывлӑшне кӑлараҫ или урӑх йӗр ыйтусем пулсан ӑна сиплеҫ. Если ҫех анчах та пулчӗ таки ҫам пек япала, ну, тогда управляющий компани тухмарӗҫ таки, шӑнкӑравлама пулать пирӗн горячая линия пур сайт ҫинче или 62 22 66 телефонпа пирӗн инспекцине. Ҫав вӑхӑтра эпир оперативно суйнтум шӑнкӑравлама пултаратпӑр управляющий компани хӑвӑрт тумашкӑн. Если же тумасть таки, вара тухса уже административное взыскание пулать вӗсене. Ҫавӑнпа управляющий компанисем хӑвӑртах тӑваҫҫӗ, нумай ҫын ун пек шӑнкӑрламасть или шӑнкӑрласан та хӑш-пӗр управляющий компанисене пур кӑштах хытӑрах калаҫ пуль, ҫынсене килӗшмест, вара шӑнкӑрлама пулать пирӗн патне уже. Атьӑр-ха, тепӗр хут аса илтерсе хӑваратпӑр пирӗн куракансене хӑҫан ӑшӑ пулать и мӗн тумалла тата? Ӑшӑ пулмалла ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗрремӗш, иккӗмӗш октябрьсене ӑшӑ пулмалла. Пӗтӗм муниципалитет хӑйӗн йышӑнусене кӑлараҫ, кӑларапӑр тесе шантарчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫав октябре ӑшӑсем пулмалла. Ӑшӑсем пулмасан панӑ хыҫҫӑн, понятно, пӗр ик-виҫ кун иртет. Тепӗр хут аса илтереп куракансене, потому что кашни ҫурта харӑссӑн яраймаҫҫӗ, кварталпа яраҫҫӗ. Ун пек ямасассӑн пурин те харӑссӑн уҫассӑн котельнӑйсен давлени ӳксе ҫӗнӗрен сывлӑш кӑларас пулать, ҫӗнӗрен котельная включать пулать, ҫӗнӗрен пӗтӗм системӑра кӑларас пулать, аялти разводкӑна та ҫуртрисене разводка стояксене те кӑларас пулать ҫӗнӗрен. Ҫавӑнпа та ик-виҫ кун иртет, пӗтӗм специалист ҫитсе ӗлкӗреймест пӗтӗм нумай ҫуртлӑ хваттерсем патне. Ҫавӑнпа та пӗр виҫ кун кӗтес пулать панӑ хыҫҫӑн, ӑшӑ янӑ хыҫҫӑн. Тавах, Александр Петрович, ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.